Sa headlines kan mga barata, LGU Naga sin LGU Camarines Sur pareho nagsuspender kang klase ngunyan aldaw, huli kan epekto kang shoreline. Binabahang residente sa Clupa, Barangay Calawag, Syudad kang Naga, perming nakaalerto pag may raot nin panahon. DepEd nakaandam sa mga ipinapasunod na suspension of classes. Blood donation program kang Naga City Blood Council pupunduho na. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Suspendido ang klase sa gabos na level sa pribado asin pampublikong eskwelahan sa probinsya nin Camarines Sur para mailikay subuot ang mga estudyante sa epekto kan pag-uran na darakang shoreline. Ina ang nakabugtak sa ipinaluwas na memorandum hali sa opisina ni Camarines Sur Governor Luigi Villapuerte. Maging ang no swimming asin no island hopping policy ang pinagsuguman kan gobernador kan Camarines Sur bilang paglikay sa anuman na peligro. Sa Syudad ng Naga, preschool hasta senior high school ang mayong laog sa klase, ngunya na aldaw huli naman kan pinaglalaoman na pag-uuran na darakan raot nin panahon. Sa kasumpay na Bareta, apektado kang sunod-sunod na pagsuspender kan klase ang mga estudyante. Huli kaini may paaging pinag-aadaptar ang DepEd para dai mahuri sa pag-adal ang mga kaakian. Aramuta ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa paglaog sa nakang bulan nin Enero, inina ang panduang beses na nagkaigwan ng pagsuspender kang klase kan mga estudyante sa Syudad kang Naga. Enot kang January 5, perang aldaw matapos ang bagong taon. Asin ngunya na aldaw, huli sa kaparehong rason, may pag-uran darakang shoreline. Huli tamayong face-to-face class, balik modular muna ang mga estudyante para dahil masayang ang sedang oras sa dapat iyaon sa klase. Pag-arog kani yung igwanin mga suspension of classes, nagsiship kami sa distance modular learning. So mga modules na ginamit during the pandemic time, pigsisend mi yan sa mga aki, tanganing habang yaon sinda sa harong, so pwede nindang ansiran. Sa isyu kang school day sa dapat 200 actual face-to-face class, may pasobra sobot in 20 dias ang DepEd. Kung kaya, 220 calendar days ang face-to-face class bilang pag-antisipar sa mga suspension of classes. Pag-arog po kayan, pag at the end of the school year, pag hiniling ming daay minamit si required number of school days, halimbawa ngunyan, igwaning dapat at least 200 actual face-to-face learning days. So pero ang yaon sa calendar ni 220. So igwaning buffer na 20 days na pwede itong daw mag-suspend dahil pa maapektaran si mga leksyon kasi itong 20 ito talagang pang pang sabi kayan tagama kung igwaman ng mga suspensions, fiestas and other arog kayan. Ngunit na aldaw, suspendido ang klase huli kang pag-uuran sa Naga asin sa Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, sinusunod pa man kan Naga Central School 1 ang health protocol para makalikay sa ulakit kan COVID-19. Susug kay Principal Frederick Baldoza, solamente ang dai na pinagigibo sa saindang eskwelahan iyo ang pagsulot nin face mask. So yaon magirara igwa kami nin mga alcohol dyan sa classroom, igwanin hand washing facilities, pero itong pagsulot ning face mask medyo tugak-tugak na kita dyan, ano. So pero at least itong sanitation pigo-observe me. Padagos pa sa mga Bareta, mga nag-i-star sa Clupa, Barangay Calawag, Syudad ng Naga, perming naka-alerto asin naka-monitor sa kamugtakan kan panahon. Kabali sa saindang pinagbabantayan iyo ang pagbabaha. Detalye sa report ni Melvin Machado. Sibot sa mga gibon sa harong si Nanay Marilu Belmonte, kang Clupa, Barangay Calawag, Syudad kang Naga, kang samoyang abutan kasubagong aga. Sarusan na si Nanay Marilu sa dakul na nag-i-star sa Barangay Calawag, lapiktado pag nagkakaigwanin pagbabaha. Susug sa iya, pag-arog kaining may humanin raot nin panahon. Permisidang nagpapasiguro nin pagkakan. Pag nagrarom ang tubig baha, tulos man subot silang nalipat sa saydang kataid na harong, urog na tamay mga makwapo siyang kaibahan. Number one
man po si Kakanon. Kanita, pag hararom ang ba, day man po kami basta naglulusong dyan. Delikado po, baga. Huwag ka nakaagi, hararumon po ito. Apo. Hindi lang kami sa may tindahan babakal. Ang rarom kan tubig pwede mag-abot sa saing daghan kung yaon sa tinampo. Dikit naman subot abuton ang saling higdaan durante kan huring pagbaha dara kang shoreline. Alagad kung para subot kan nakalihis sa mga taon, maski nagbabaha, marikas man ining nawawara. Dati po kang bago kami igdi, marayo pa dyan narong ang iba. Dikit pa lang. 1 week, naglulumot na po, naghali po nga ni kami. Nag-i-eskwela pa po ining mga aki ko. Mga elementary pa. Naglulumot po yan dahil tulos na ahali. Maray nga ni ngunyan ta. Madali. Dawa ararom, maghapon pagdain na nag-uran, minahupa po. Minababa na po. Subside na ang tubig. Sakaling maipadagos tinda Nanay Merilo ang pagpapakonstruir kang sedang harong, kaipuan subuot ang pagdamping nindaga para maging halangkaw ang sedang lugar asin makaiwas sa baha. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, bagong police station kan Pasakaw, Camarines Sur, pinag-inaguraran kan Suudma. Aram mo taman ng kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Pinagsagibo ka Suudma ang ribbon cutting and inauguration kan bagong tindog na Municipal Police Station kan Banwaan in Pasakaw na makukuhaman giraray sa Barangay del Norte kan Banwaan. Presente sa nasabing okasyon si Police Brigadier General Rodolph Dimas kan Philippine National Police sa Bicol asin iba pang mga opisyal kan PNP sa probinsya. Bukal ninyo tay ko asin Mayor Jojo Bengwa kan Pasakaw. Dakula man ang pasasalamat kan Pasakaw PNP asin pigpromesa na mas lalo pag papagayunon ang serbisyo sa mga taga-Pasakenyo asin nagpromesa nga atamanon ang nasabing building. Nagpapasalamat kita sa local government, sa katuya kong Mayor, si Mayor George Bingwa, si board member ninyo Taiko, naman po kayo talaga ang nagkimo ng pagi para matahan kita ng daga and natahan nga ni kitang daga and then napatuglo ka na po ng bagong PNP building. So baka within this week, maglipat na rin kami doon kasi yun naman yun si opisina rin talaga iba ng sitwasyon. So pasalamat pang girari kami dahil sa mayong sawang suporta din sa Moya. Si Bukal ninyo Taiko nasa roman sa nag-iskusar tanganing mahaman na nasabing bagong police station na nangapuda na lugod mapangataman na nasabing bagong building. Dakulang tabang ini ninhulita mas accessible sa tao asin makakatabang sa peace and order sa Banwaan. Na acknowledgement po ninda si satuyang ginibok ang ako pa po ngayon kang Banwaan ng Pasakaw. Saka dakulaw na tabang po niyo. Tamay ni maninda po, very accessible ang building na niyo, ang education na niyo, strategic na maray. Kaya dakulang tabang po niyo para sa peace and order program kang satuyang Banwaan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, dating barangay tanod arestado sa illegal na droga sa Banwaan in Pasakaw, Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools, tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padago sa mga bareta, blood donation drive kang Naga City Blood Council pinagpapadagos ngunya na aldaw asin nakatalaan ng punduhon. Detalye sa report ni Melvin Machado. Kung dati Miyerkules schedule kang blood donation na pinagibo kang Naga City Blood Council, ginibo iningunyan aldaw na Webes. Inilang kaya ang available na oras kang team hali sa Bicol Medical Center na iyon nag-facilitate kang blood donation. Obheto ka na sabing aktibidad, iyon na masumpayan ang nagdidikit na saray ng dugo sa Bicol Medical Center Blood Bank. Alagad susog kay Ma'am Grace Guevara kang Social Hygiene Clinic, pwedeng magpundo na sinda sa bloodletting hulit na nagmamaray na ang saray na dugo sa blood bank kang BMC. Nag-advise na po ang BMC na okay na, maski day na muna. Oo, na hanggang ngunya na lang muna siguro and then ma-shift na kita naman sa regular na schedule. Kasi medyo maray-maray na ang supply. May haman naman na schedule para sa regular na blood donation ng LGU Naga kung saan mga empleyado ang nagdudunar. Ang ano po kaya, itong LGU initiated me, ang target me kaya si mga employee donors, topic tataan man sila compensatory o. So, ang pahuri kong pa-blood donation, November 17, so dapat 3 months after. Kaya ang sunod po, February 27, si Picta ang schedule kong BMC. And then ang sunod kaya June 13. Tapos si Pantulo ko, garo October. So, nakaplano na po yan for the whole year. The same with other areas. Ang mga barangay, igwaman subutin regular schedule na pagkondusir ng blood donation activity. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Sa satuyang police report, dating barangay tanod sa Banwaanin Pasakaw, Camarines Sur, arestado sa pagpapabakal subuot nin illegal na droga. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Dahil nagpupunduan ibang mga drug personality sa sendang transaksyon na sa illegal na droga. Kaya ang Philippine National Police sa Pasakaw, mayo maninuntok sa sendang mga operasyon kontra sa pigpapangalad na bulong. Kan nakaaging Martes sa nabanggi kan dakopon kan mga operatiba, ang suspect na si Rodi Biena kana sitio Pinagpala, Balogo, Pasakaw, Camarines Sur, matapos na mabakalan din na pinagtutubudan na illegal na droga. Ang kang January 17, mga alas 11:15 kang banggi, ikaw kita ning operation against kay ni Rodi Bien de los Santos, aka Kalbo, 40 years old. Although ini dati na ining nadakop pang 2017 ang siya tanod pa. So munya nagkaigo naman kita ning operation sa panguna ko kang PIO sa Kamsur. Tapos si PNP Pasakaw. So naging matrayon ko po si operation, nakabakal si operatiba din droga sa iya, binakot po siya. Ang sa barangay Pinagpala, Balugo, ay sitio Pinagpala, Balugo, Pasakaw.
Sa ngunya, naghahagad din tabang ang Philippine National Police sa mga barangay official na makipagtabangan sa saindat ang aning madakopa ang iba pang imbolto sa illegal na droga. Dahil man po kita nagpupundo na nakupunsin na kung talagang yaon pa. Kaya si mga posipit kang ano yan, ang pasakaw, naghagat kating tabang sa mga barangay officials. Kung gawa silang naaaraman, paano na sa muya, ipa-arap na po sa mga kanani mag-ibuan kanini kung aksyon. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, akala mo igwanin Beer Plaza sa kalabaan kang National Highway na sakop kan Banwaan in San Fernando, Camarines Sur, huli kan mga nakaparadang case nin beer. Aksidente sa buot na nakabangga ang trailer truck na kargado nin beer sa Center Island na yaon sa National Highway na naging kausa para magkahurulog ang kinahon na beer sa tinampo. Ang makusog na pag-uuran ang posibleng kausa kan aksidente matapos na dai subuot marisa kan driver ang Center Island sa kalabaan kang tinampo. Padago sa mga bareta, sa paagi ning sarong Student Congress na pinag-atindiran kan manlain-lain na student leaders. Hali sa mga kolehiyo sa Naga asin Camarines Sur, pinagtukdo ang mapadapit sa basic parliamentary procedures asin student political parties. Detalye sa report ni Melvin Machado. Para masurog na matauanin kaaraman ang mga student leaders sa sarong organisasyon, nagkondusir ang University of Nueva Cáceres sa pangingenot kang Student Congress ning Leadership Seminar na inapod na Filipino Rebuilding Filipino Leadership through Youth Participation sa UNC Sports Palace na inatindiran kan man iba-ibang eskwelahan arog kang Naga College Foundation, Biscas asin CBSUA. Pigtukar ka mga seminar speakers sa basic parliamentary procedure, student political parties asin importansya kang minority group sa satuyang banwaan. Sinabi ni Cristobal Escambe, sarong estudyante asin City Youth Vice Mayor kang Naga, ang seminar na ini makakatabang na mas mapararom ang kaaraman manungod sa mga paagi asin padalagan sa sarong session kang council. A speaker assigned sa parliamentary procedure, I want them to know yung importance po ng parliamentary procedure. Kung paano tumatakbo yung meetings or sessions ng mga student councils or student governments. Dahil makakatulong ito the way they act, the way they transact business, and or the way they show respect or harmony with one another. Ikinaugmama ni Francine Shane Cloza, organizer kang nasabing aktibidad, ang aktibong pagpartisipar ka mga estudyante. It has always been a tradition for UNC Student Congress to conduct this kind of event, to conduct a parliamentary procedure event. But it is the first time that we included a discussion about minority groups as well as discuss about student political parties, because right now we need participation to the youth and we think that this event is an avenue for that. Para man sa mga estudyante, ang aktibidad na ini nagtao sa indaning oportunidad para mapahiwas ang sa idang kaaraman na pwede nindang maiheras asin magamit bilang mga leader. As a student leader, I felt like this seminar specifically, all of the learnings I've got from here I could use them to furtherly improve my leadership skills as well as to further the causes that specific organizations as well as specific political parties are forwarding. I feel like in general in life, this will be helpful. For me, it's a revisiting of the parliamentary procedures kasi minsan sa sobrang katagal-tagal na natin sa position or katagal-tagal nating student leaders, there are things na nakalimutan natin na hindi pala dapat natin ginagawa. So it's a good way of revisiting the rules of the procedure and how to conduct meetings. Naging happy ako kasi aside from the fact na mamimit ko yung ibang student leaders ng other school, is that mas magkakaroon pa ng knowledge coming from the speakers and mas magkakaroon pa ng madaming opportunities na galing dito sa leadership training. Ang arog kaning forum ang makakatabang sa mga student leaders na mas lalo magkaigwa ng disiplina asin eksperyensya na magagamit sa laog asin luwas sin eskwelahan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.